Киинэни көрбүттэр уонна кинигэни аахпыттар мөккүһэр идэлээх буолар этибит. Кинигэҕэ суруйаргар эн туох баар мэйииҥ, туох баар көрөрүҥ, анаарарыҥ, сүрэххэр сөҥөрбүтүҥ барыта ол суруйуллар. Чэ, Шарлотта Брантиттан хаалыахха сөп. Бу суруйааччы наһаа үчүгэй бу Джейн Эйр диэн айымньытын оҕо эрдэхпиттэн аахпыт буоламмын, 19 үйэтээҕи айымньы буоллаҕа дии. Бу суруйааччыны балачча үөрэппитим эмиэ диэххэ ону. Бу кини аҕата Ирландияттан төрүттээх буолан, кини араспаанньата дьиҥинэн Бранти диэн. Ол иһин буоллаҕына Шарлотта Бронте диэн туохтуу французтуу таттаран этээччилэр сорохтор. Ол гынан баран дьиҥинэн кини Шарлотта Бронте диэн араспаанньалаах кэнники оо буолан хаалбыт. Бу кинигэтэ кинини автобиографическай кэриэтэ, то эттэххэ эрдэ тулаайах хаалан баран интернакка иитиллибит кыыс. Сөп мин бу Джейн Эйр диэҥҥэ хаста даҕаны экранизацияламмыт айымньыттан 1980 сыллаахха уһуллубут киинэтин ордук ылынабын. Тоҕо диэтэххэ, бу айымньыга наһаа үчүгэй ойуулааһыннар бааллар. Оту-маһы, дьиэ иһин-таһын, оннооҕор кыыс эрэйдээх мунан-тэнэн, атах балай баран умнаһыт буолан сырыттаҕына бадараанын дьүһүнүн кытта ойуулааһын бааллар манна. Уһулуччу ити Ити 19 үйэҕэ били чахчы оннук этитиэхтэрин баҕарбатахтара буолла гынан баран бу бэйэтэ өрөбөлүүссүйэни оҥорбут суруйааччы хайдах баарынан кири кирдээҕинэн куһаҕаны куһаҕанынан үчүгэй үчүгэйинэн көрдөрбүт кыыс. Бу кинигэҕэ суруллубут олох үүт-тирии барыта майгынныыр Били максимальное сходство с произведением диэн олох уһулуччу таһыччы майгынныыр киинэ буолан дьиҥнээх буолан кинигини наһаа таптаан ааҕааччыларга сүдү улахан бэлэх буолбут ити киинэ. Сөп, онон былаана туох диэри гынабын дьэ айымньы суруллар, сахалыы да, нууччалыы да, аан дойдуга даҕаны суруллар. Бу Шолохов киэнэ «Судьба человека» диэн да бу наһаа күүстээх айымньы. Эмиэ били оҕо сылдьан эрэн аахпыт кинигэбит, ол оскуолаҕа даҕаны программаҕа баар этэ уонна биллэн турар Сергей Бондарчук оонньооһуна чахчы кинини суруйбуттар эбит диэбит курдук ылыныллыбыт айымньы. Бу кини эмиэ кинигэтин кытта олох 100% майгынныыр айымньы. Һээп, аны уонна «Война и мир» диэн баар. «Война и мир» кинигэ наһаа халыҥ көрө кинигэттэн эрэ халыҥ. Оҕо сылдьан эрэн кыайан аахпакка, чэ уолаттарбыт биһиннэрэ бииргэ үөрэнээччилэрбит ааҕаллар этэ наһаа үчүгэйдик. Кыыс аймах буоллан ити сэрии тематыгар тэйиччи буолан ыарырҕатар этибит. Уонна өссө нууччалыы буоллаҕа дии Ол иһин буоллаҕына киинэтинэн көмөлөһүннэрэн кэнники биллэн турар улахан өйдөбүл ылбыппыт нуучча устуута туох да уһулуччу. Ону буллаҕына бу «Война и мир» диэн омуктар эмиэ оҥорон тураллар диэбэт да. Омуктар кинилэр киинэҕэ хайдах көрөллөрө эмиэ бэйэлэрин кыахтарынан ити атын буолар. Үксэ майгыннаабат игин буолар. Оннооҕор били дьиэ-уот оҥоһутугар, тутутугар, таҥас-сап даҕаны көстүүтүгэр ону аахпыт киһи барытын тутан булан ылар. Онон бу кинигэҕэ кини уһулуччулаах үчүгэй айымньыны киинэҕэ оҥорон таһаарыыларыгар улахан куттал баар кинилэргэ. Большой риск дэнэр. Аахпыт кинигэни таптыыр дьоннор улахан кириитикэҕэ түһэрэллэр кинилэри. Тоҕо диэтэххэ, ааҕан бараҥҥын оччотооҕу кэми билэр элбэҕи харахтарыгар оҥорон көрөр дьоннор туох баар сыысхалы сыыһа туттууну барытын көрөн олороллор. Ол иһин буолна ылыналларыгар уустук буолар. Ити иһин дьэ били кириитикэ бөҕөтө диэн баар буолар. Һээп. Аны биһиэхэ сыһыаран эттэххэ, холобура бу Бэйбэрикээн эмээххин дии. Бэйбэрикээн эмээхсин хас эмитэ суруллуутун норуот тугу остуоруйата игин диэн ааттыыбыт гынан баран хаста эмитэ кэпсэммитий, хаста эмитэ остуоруйаҕа таххыбытый, араас кэмнэргэ биһи наһаа элбэхтик аахтыбыт. Учебникка кылгатыллан киирэр, кинигэҕэ кэҥээн киирэр, ардыгар хоһоон быһыытынан суруллар. Ол гынан баран сүрүн ис хоһоонун саха киһитэ барыта билэр. Ону бу кэнники таххабыт киинэ, холобура, эмиэ бэлиэтээбиттэр аан бастаан сирэ-дойдута наһаа үчүгэйдик көстөр, сүөһүтэ, таҥастара-саптара игин диэн сөп, ону сөпкө бэлиэтииллэр. Бу билиҥҥи оҕоҕо Бэйбэрикээн эмээххин туһунан тиэрдиигэ олус үчүгэй киинэ. И онон буоллаҕына итиннэ мөккүөр суох инники элбэх варианын аахпыт да буоламмыт, сүнньүн өйдөөн хаалбыппытынан биһи бу киинэнэн наһаа үчүгэйдик ылынабыт. Олох мөккүөрэ суох. Онтон буоллаҕына Лоокуут уонна Ньургуһун диэн кэллэ. Лоокуут уонна Ньургуһун диэн буоллаҕына, Дьүөгэ Ааныстыырап Ньургуһун уонна Лоокуут диэн Ромео и Джульеттаҕа майгыннатан хоруйбут кып-кыра кэпсээнигэр олоҕуран, Тимофей Сметанин драма оҥорон турар. Кинини пьеса драма оҥорон турар, онтуката буоллаҕына хаамай биллибитэ ол Лоокуут уонна Ньургуһун диэн. Алыс үчүгэйдик норуот тыйаатырдарыгар, тыаларга, манна художественнай даҕаны театрга элбэхтик турбут айымньы. Мин буоллаҕына бу экраҥҥа киинэ буолан тахсыбытын бу соторутааҕыта таххыбыта дьэ. Билиҥҥи оҕолор оттон иһин үчүгэйдик ылыммыттар этэ уонна былаан эппиттэрэ тыла-өһө атын соҕус, литературнай соҕус быһыылаах, ол иһин сороҕун эрэйэн өйдөөтүбүт игин диэн баар этэ. Ону дьиҥнээх пьесатын, урут драматын көрбүт дьоннор бааллар эбиттэр. Онон биир быыкааһы дьэн эрэн көрөммүт олох үчүгэйдик өйдүүр ылынар этибит. Онон тылын ууһун уустук диэн көрбөтүм мин киинэҕэ. Туох диэммин хайаатым, хайдах эрэ мыынным. Бу Бэйбэрикээҥҥэ оонньообут артыыстар сорохторо ити Лоокутуну Ньургуһуҥҥа оонньууллар. Холобура, сүрүн оруолу Ньургуһуну оонньуур кыыс биир. Ону биһиэхэ саха кыыһа аҕыйах буолбатах, талааннаах киһи олох бүттэ диэн буолбатах. Итиннэ атын-атын киһиэхэ уобарас киирэрин, уобараһы оҥорору киинэ оҥорор киһи өйдүөхтээх. Ол иһин төһө да үчүгэйдик үлэлииргэ чэпчэки артыыс буолбут иннинэ атын киһини булуохха сөп эбитэ буолуо диэн. Онон мин куһаҕан диэбэппин гынан баран икки өрүттэрэ ити араас-араастар. Айымньы уратылаах уонна киинэҥ эмиэ бэйэтэ туспа экраҥҥа көстөр айымньы быһыытынан эмиэ ураты буолан таххар. Аны бу сааскы кэм диэн. Сааскы кэм Николай Егорович Мординов бу иккистээн көннөрөн оҥорбут биһи барыйаанын билэбит. Ону мин тоҕо ити наар инникитэ ордук этэ дииллэрий диэн мин тэҥнээн көрбүтүм. Ити 40 сылларга таххыбыт бастакы кинигэтэ кини ордук чараас этэ. Ол гынан баран мин тэҥнээн көрөн бараммын бу барыйаанын олох ордоробун. Бу сааскы кэм отой мип-минньигэс, тыла-өһө чочуллубутун олох ырыа курдук киирэн бара турар. Оту-маһы көрдөрөрө, хас биирдии сэбирдэҕи, киһи майгытын, киһи мыччыстаҕын кытта ойуулаан, сүрэҕэ хайдах тэбэригэр тиийэ улууканнаах суруйуу сааскы кэм. Ол иһин былаана бу чахчы биһиги көлүөнэ эрэ буолбатах, элбэх көлүөнэ остуолугар уура сытан, долбууругар мэлдьи тутан, аҕыннаҕына хайдах эрэ өйдөөн кэллэҕинэ, онно кыттыһыан баҕардаҕына, тутан ылла даҕаны арыйтаан хантан баарар ааҕан барарыгар бэлэм айымньы. Сөп, аны буоллаҕына бу эмиэ автобиографическай соҕус. Бу манна үс бырааттыы Мординовтар олохторуттан ылыллыбыт буолан, кинилэр олохторун биһиги наһаа үчүгэйдик үөрэппит, билбит буоламмыт биһиэхэ наһаа чугас. Ол иһин киинэтин мин олох ылымматаҕым. Тоҕо диэ, аата сааскы кэм, ол кини матыыбынан да буоллун гынан баран, манна кэһиллиитэ наһаа элбэх. Дьөгүөрдээннээх сүдүччү олохторун саха киһитэ үгүс саха ыалыгар баар хартыына оччолорго намыын баҕайы, наһаа намчы сыһыаннаахтар. Биирдэ улаханнык саҥарсыбыттара һоо, доҕоор диэн аргыый аҕайдык доҕоор диэн бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсар дьоннор. Сөп аны туран ити оччолордооҕу кэмҥэ уратыта диэн саха киһитэ хайдах кэпсэтэр этэй, кэпсэтэр быһыыта, ол аата манерата ити бу киинэҕэ кэһиллэн хаалбыт эмиэ киһи сонньуйуох курдук этэ. Холобура, хаамай кутурҕана диэн мааны бэйэлээх, сүгүрүйүүлээх бөҕө, улууканнаах талба эбэҕэ. Олох ытыктаан ити түөлбэҕэ олороллор. Ол талба туһунан төһөлөөх үчүгэйдик суруйбутай Аммаччыгыйа. Онно буоллаҕына эмиэ режиссер көрүүтэн быһыылаах дьол сыылынайдарбытын кэлэммит биһи эбэҕэ ытыалаан өлөрдүбүт, кыа хаанынан уһуннардыбыт диэбит курдук. Итини олох ылыммаппын. Аны туран буоллаҕына Микиитэбит аҕыйах хаамыылаах күҥҥэ сэттэтэ таххан эргийэр тыатыгар куобахха туһах иитэ таххан мунан хаалар бастакы хаарга. Ону санаан көрүҥ, хайа буолбут оҕо, саха оҕото мындыр, кыратыттан олох булчут куттаах, айылҕаны кытта ыстаҕас отус суолу быһыттаҕа дьол кэлбит суолунан кэлэн төннөрө үһү үһү дуо? Холобура итигирдик ол иһин саамай өс сыннарыга диэн манна куоратчыт айымньы киирэн бу куһаҕан хаалбыта баар. Дьөгүөрдээммит арыгылыы баран хаалар, хааттылыы. Ханнааҕы хаһааҥҥы үйэтигэр Дьөгүөрдээн барахсан аргы харты дьаллыктаах буолбута баарай. Өссө Микиитэ тардыылы аҕаа иһимэ тохтоо дии маннык тардыылар онно истэн да эбээт уонна убаһатын ылан сүүттэрэн кэбиһэр диэбит курдук. Һитигирдик олуона баҕайы оруомаһа ортотунан киириини холобура билиҥҥи дьоннор наһаа баҕар улахаҥҥа ууруохтара суоҕа гынан баран, биһиги онно иитиллэн, улаатан үөскээбит дьоннор бу айымньыны бэйэбит дьиэ кэргэммит курдук көрөр дьоннор наһаа салла, өһүргэнэ, хайдах эрэ ылыммакка көрбүппүн мин өйдүүбүн. Сөп, онон буоллаҕына кинигэни таптаан ааҕааччылар, айымньыга уһуйуллааччылар уонна киинэни сэҥээрэн көрөөччүлэр икки ардыларыгар олор ылыныыларыгар мэлдьи мөккүөр таххыан сөп уонна таххара даҕаны киһи соһуйбат түгэннэрэ. Ол аата мин холобура таххыруллубут кинигэни баарынан хоҕордук оҥоруҥ диэммин булгуччулаахтык этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххэ ол кинигэ кыаҕа диэн кырай буоллаҕа дии сөп. Ол ону бүтүннүүтүн экраҥҥа көрдөрөр диэн уустук. Кинигэҕэ суруйаргар эн туох баар мэйииҥ, туох баар көрөрүҥ, анаарарыҥ, сүрэххэр сөҥөрбүтүҥ барыта ол суруйуллар тылынан кыайан. Оттон ол барыта экраҥҥа кыайан таххар кыаҕа суох. Ону сөпкө биэрэр туһугар хайатын эмэтин саатар бу көрөөччүгэ тириэрдэр туһугар биллэн турар киинэ оҥорооччулар араас албаска кэлэллэр. Сөп ол иһин мин ити мөккүөрдэр куруук сэргэстэһэ сылдьалларыттан соһуйбаппын, оннук буолуо суохтаах диэн эппэппин гынан баран, хайдах эрэ көрдөһүөм этэ холобура, биир айымньыга иккис биллэр айымньыны холбоон буккуйар отой хатамньыта суох буолуо диэн холобура үчүгэйкээн бэйэлээх сааскы кэмҥэ ол куоратчыт. Сөп, онон буоллаҕына мин этэбин, үйэ тухары араас айымньылар тахха туруохтара, суруйулла туруохтара, онуоха мин этэбин киһи кэпсииригэр төһөлөөх элбэх тылынан үөрэн-көтөн, ыраастаан, сэгэтэн, ардыгар куттаан, ардыгар ытаан-соҥоон, сүрэҕин сөҥөрө сылдьар кистэлэҥин тиэрдэрин курдук, кинигэҕэ барыта оннук суруллар. Ол аата баай тыл олох киһи салгыы толкуйдууругар, бэйэтэ ылынарыгар, араас ааҕааччы араастаан анаарарыгар төрүөт буолан улахан ити суруйуу буолар. Ол иһин ини айымньыны бу кинигэ оҥороллор, ол иһин үйэтитэ сатыыллар. Оттон экраҥҥа көрүү буоллаҕына күлүм гынаҥҥынан көрүөҥ, бэрди гыннар 2 чаас көрүөҥ, ол гынан баран кини күүһэ диэн өйгөр хаҥаа хатанан хаалар. Сүрүн өттө булгуччу хатанар, оттон үчүгэйдик куруук мындырдык көрөөччүлэр кып-кыра тоһоҕос быһаҕас атылыытын, уратытын сөҕө көрбүттэрин бэлиэтээччилэр эмиэ бааллар. Онон мин кинигэни таптааччыларга этиэм этэ, кинигэни элбэхтик ааҕыҥ, кинигэ иһигэр киириҥ, ол кэмнээҕи уратыны анааран көрөр буолуҥ, ол туһунан дьиэҕэ оҕолору кытта, сиэннэри кытта кэпсэтэр олус туһалаах. Итиэннэ киһи бэйэтин үөлээннэхтэрин даҕаны кытта, бииргэ үлэлиир дьонун даҕаны кытта санаа атастаһыытыгар айах атан кэпсэтии буоллаҕына, кинигэ олус үчүгэй төрүөт. Аны кинигэ эн аттыгар сылдьар дьонноргун чугастык билэргэр, ылынаргар наһаа улахан төрүөт. Хайдах кинигэни ким сөбүлүүрүттэн бу киһи туох майгылааҕын кытта сэрэйиэххэ сөп. Онон кинигэ күүһэ муҥура суох. Кинигэни таптааччылар хаһан даҕаны куһаҕан майгылаах, кэдэрги кэмэлдьилээх дьон буолбаттар. Кинилэр олох киэҥ көҕүстээх, элбэҕи билэр, ону тэҥнээн көрөр, анаарар уонна онтон туһаны эрэ сатаан туһанар дьон буолаллар. Онон мин хас биирдии ааҕааччыга баҕарыам этэ, эһиги олоххутун олус үчүгэйдик бэйэҕит тыырынан, сөптөөх суолу булунан, ыччаккытын атахтарыгар туруорар дьылҕаҕытыгар кинигэ оруола эһиэхэ улахан буоллун диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин.